Олоххо эргиллии Эн Нуһаркаҥҥа сылдьыбытыҥ дуо? Сылдьыбатах буоллаххына, Саха сирин аарыма дохсун айылҕатын өссө ситэ көрбөтөххүн, кини сүрэҕи-быары арыт сылаанньытар, арыт өрүкүтэр ыллам ырыатын өссө ситэ истибэтэххин. Нуһаркан диэн дойду ахан буоллаҕа эбээт. От ыйын өҥүрүк куйааһын саҕана онно үүнүүлээх да үүнүүлээх оту охсон куһуйа туруохтара, ол аттыгар сайыннары ирбэт муус булгунньах өрө үллэ сааскы хомураҕы саната сытыа. Хайалар тэллэхтэрэ күөх торҕонон симэниэхтэрэ, оттон чыпчааллара хаар үллүктэрин саптан абына-табына былыттаах киэһэ күн саһарҕатыттан кыыһан араас өҥүнэн арылыһа оонньуохтара. Сибилигин аҕай таастар быыстарынан тамнааттана сытар кыракый үрэхчээни атыллаан дуу, кэһэн дуу туоруоҥ, сотору буолаат бэргэһэ саҕа былыт өрө көтөн тахсан, хайалартан тайанан туран ардаан ньирилэтиэ. Оччоо били үрэхчээниҥ толору томтоһуйуо, халыан сүүрүктэнэн халыһыйыа, төһө да түгэҕэ көстө сыттар оломноон туоруур туһунан ончу санаабатаххына сатанар. Ситэ иккитэ атыллаппакка эрэ умса сөрүөҕэ, көһөҥө таастарга илдьиритэ сабыаҕа. Дьэрэлэ өрүс Нуһаркан хайаларын бары үрэхтэрин, үрүйэлэрин уутун үмүрү тардан, ааттаах ат тамайа сиэлэр түргэнинэн устан дьэрэлийэр. Арыт уордайдаҕына, сүүнэ улахан тирэх мастары сиҥнэритэ сынньан хоту байҕал диэки утаарар. Таарыччы эттэххэ, таайылла илик таабырыннаах, аатырбыт Айбаҥда күөл эмиэ бу Нуһаркаҥҥа баар эбээт. Кыһынын да дьикти сир. Киһи сирэйин уотунан салаамахтыыр тыйыс тымныы онно түһэр, үрэхтэр халыҥ муус сабыыларын хайыта тэбэн, тарыҥ уулара халыһыйа усталлар, үп-үрүҥ туманынан үллэллэр, эбэтэр үрдүк мөҥүөн хайалартан халҕаһа хаар сууллан кыбычаан үрэхтэринэн икки атахтаах сылдьыбат гына эпсэри быһыттыыр. Суох, Өймөкөөн айылҕата эрэ сөҕүмэр буолбатах, манна сөҕүмэр дьылҕалаах дьон, арааһа, түмүллэн, төбүрүөннээн олорон ааспыттара. Кыһыл көмүстээх бириискэлэр, хайалар сирэйдэринэн тыргыллар таас суоллар, улахан кыра тутуулар кинилэр илиилэринэн турбуттара. Хаһан эрэ суут-сокуон сиэрэ суох кэһиллэ сылдьыбыт кэмигэр Халыма диэн чымыдааннык чымааннык иһиллэр тыл баара. Өймөкөөн ол Халыма быстыспат сорҕото этэ. Да, кинилэр ортолоругар дьон арааһа баара. Ол Ийэ дойду күүһүн-күдэҕин хаҥатар иһин өркөн өйүн билиитин-көрүүтүн норуокка биэрбит көнө суобастаах учуонай уонна норуот баайыгар-дуолугар кирдээх илиитин сарбаппыт 88 ааһар албастаах күҥҥэ сэттэтэ дьүһүн кубулуйар иҥсэ мэнэгэй үбү сиэччи, түөкүн, Ол советскай былаас көмүскэлигэр ууну-уоту ортотунан оломнообут өлөр өлүүнү хаста эмэтэ уун-утары көрсүбүт бойобуой генерал уонна харчы тус бэйэтин тута уйгутун кин иннигэр норуотун, ийэ сирин атыылаабыт таҥнарыахсыт. Ол дьон-сэргэ тапталларын иҥэрбит, сүрэхтэри долгуппут уһулуччулаах музыкант уонна содур олох дьэбэрэтигэр тимирбит, уоттаах арыгыга көлдьүн олоххо умсугуйбут уоруу маастара, хармаанньыт, ол кыырыктыйбыт баттахтаах, олоҕун революционнай охсуһууга биэрбит халбаҥнаабат көнө суоллаах коммунист уонна ийэтин уоһаҕа уоһуттан куура илик чэпчэки сэлээр майгыннаах күлүгээн. Буруйдаахтар уонна буруйа суохтар. Буруйдаахтар оҥостубут айыыларын боруостаналлар. Ким да кинилэри кэриэстээбэт, аһыйан хараастыбат. Ол эрээри кинилэр тэхтиргэ тэптэрэн сыыһа туттаран бүдүрүйдэхтэрэ, онон чугас дьонноро аймахтара хааннара симиктик аһыйан курустук үөһэ тыынан эрдэхтэрэ. Өлбүт уонна тыыннаах, ордубут буруйа суохтар тилиннилэр. Кинилэр үтүө ааттара ырааһырда, олорбут, охсуспут, айбыт-туппут дьоһуннаахай олохторо кэрэ кэпсээн, үүнэр көлүөнэҕэ бастыҥ холобур буолла. Суох, ол эрээри буруйа суохтар эрэ тиллибэтилэр, буруйдаахтар сорохторо киһиэхэ киһилии, саҥалыы сыһыантан көннүлэр, иккиһин төрөөтүлэр. Мин итини Өймөкөөҥҥө хаһыат редакциятын сорудаҕынан командировкаҕа сылдьан билбитим. Уолчаан бириискэҕэ тиийэр массыына суола хайалар сирэйдэринэн эрийэ-буруйа барар, өрө тахсар, таҥнары түһэр. Мин толору дьонноох автобуска олорон иһэммин, маннааҕы дьон дьылҕаларын эргитэ санаатахпына, Киһи олоҕо эмиэ ити суол курдук араастаан эриллэр-буруллар. Массыына суола өрө таҕыстар тахсан истэ, үрүйэ ырыых-ыраах чөҥөрүйэн көстөр. Анныбытыгар былыттар, үрүҥ баата буоланнар хайалар сирэйдэригэр ыйанан тураллар. Арыт автобуспут туман иһигэр ыыс быдааҥҥа кииритэлээн ылар. Ити аата былыттары быыһынан ааһабыт. Киһи обургу күүһэ-күдэҕэ сүрдээх даҕаны. Бу суолу. Дальстрой диэн тэрилтэ баарын саҕана хаайыылаахтар хойгуонан, луомунан, таачыканан, лаппаахынан, быһата кыһыл илиилэринэн туппуттара үһү. Суолбут аны сыыйа аллараа диэки эргичийэн урбачыйан түһэн истэ. Көмүстэрэ хостоммут үрүйэлэр кэлитэлээн ааһыталаатылар, сууйуллубут кумахтар булгунньах буоланнар утум-ситим чочуруһан көстөллөр. Эмискэ дьиэлэр кэчигирэһэ түстүлэр. Дьэ бу Нуһаркан биир баай бириискэтигэр кэллэхпит буолуохтаах. Гостиница дьиэҕэ оннубун булан кыратык сытан сынньана түһэн бараммын таһырдьа таҕыстым. Ханнык баҕарар киһи маҥнай кэлбит сирин билэ-көрө охсуон тиэтэйэр үгэстээх. Аргыый аҕай бөһүөлэк уулуссаларынан хааман испитим. Икки өттүбэр биир кээчэрэ мас дьиэлэр сэлэлииллэр, ол быыһыгар улахан уопсай дьиэлэр кэлитэлииллэр. Күһүҥҥү дьэки курус салгын үрэр. Хантан кэлтэбитэ буолла мин таспар саха курдук дьүһүннээх эр киһилии таҥныбыт дьахтар баар буола түстэ кини мин диэки хараҥ кырыытынан көрөөт хайдах эрэ дьигис гынарга дылы гынна. Тохтуох курдук чугуҥнаамахтаан ылаттаата. Ааһа барыахча гынан иһэн эмискэ бытаарда. Мин диэки эргиллээт «Ээ, табаарыс, сахаҕын дуу?» диэтэ. «Сахабын». «Сахабын даа? Хантан сылдьаҕын?» «Хаһыат үлэһитэбин, бүгүн оройуонтан кэллим». «Хараҕым эйигин таптыы көрөр ээ. Бэй эрэ, хайа диэки этиҥ?» «Ньурбабын, Чардабын». «Ноо, бээ, оччоҕо биир нэһилиэк эбиппит дии. Эн тыпыныккын Коляҕын дуо? Оскуолаҕа аан маҥнай биир сыл үөрэнэ киирбиппит. Эһиги атын сиргэ көһөн барыаххытыгар диэри бииргэ оонньуурбут, өйдүүр инигин? Дьэ бу көрсүһүү. Үгүс кэпсэтии суох, биһиэхэ барыахха. Өйдөөтүҥ дуо? Миигин биллиҥ дуо? Кини миигин бокуойа суох сиэтин дэллэриттэ. Мин тугу да булан этэр түгэни булбатым, арай эн Ньургунаҕын дуо? Сөп-сөп, баар эбиккин дуу, бачча тухары дойдугар тоҕо биллибэккин диибин. Дойдубар туохтаах этим диэн мэҥийэмий? Сир үрдэ киэҥ, сырыттаҕым дии. Сырыттаҕым дии. Ити судургу тылга санаа дириҥ күлүгэ түһэн ааста. Ньургууна ийэ аҕа сылаас тапталын билбэккэ төгүрүк тулаайах улааппыта. Истиҥ чугас аймаҕа хаана суоҕа, онон ыалтан ыал устун сылдьыбыта. Кэлин чардаҕа детдом аһыллан онно иитиллибитэ. Кыра эрдэҕиттэн ырыаҕа, үҥкүүгэ ураты дьоҕурдаах оҕо этэ. Сэттиһи бүтэрэн баран Дьокуускайга театральнай студияҕа үөрэнэ киирбитэ. Маҥнайгы курсу туйгуннук бүтэрэн сайыҥҥы өрөбүлүгэр дойдутугар тахсыбыта. Эмиэ детдомугар олорбута. Ол сэрии бүттэҕин дьыл этэ. Онон тулаайахтар, ийэлээх-аҕалаах, оттон өлбүттээхтэр өлбүтэ-сүппүтэ суох курдук санаммыттара. Ким барыта хайдах эрэ ис-иһиттэн өрө көтөҕүллүбүт курдуга. Сотору-сотору ыалларга сэрииттэн эргиллибит саллааттары кытта көрсүһэр үөрүүлээх биэчэр ырыата-тойуга ньиргийэрэ. Арай Ньургууна кими да күүппэт этэ. Биир тастыҥ убайдааҕа сэрии хонуутугар өлбүт сураҕа кэлбитэ, ол эрээри киниэхэ дьонун-сэргэтин үөрүүтэ-көтүүтэ кини тус бэйэтин үөрүүтүн-көтүүтүн курдук буолбута. Детдом иитээччилэрин кытта оҕолору ырыаҕа, үҥкүүгэ үөрэтиспитэ. Кинилэр концердарын колхоз хонуу хонуутааҕы отууларыгар кэрэхсээн көрбүттэрэ. Күһүн Ньургууна үөрэҕэр барар буолбута. Куоратчыттары кытта сүүрбэччэ көс сири көлөҕө табалаһан барсыахтааҕа. Аара хас да хонор үтэ наада этэ. Онон уоппускаҕа барбыт директоры солбуйан олорор детдом завуһугар Иннокентий Иванович Сабардааховка Сабардааховтан көмө көрдүөххэ дуу дии санаан кинини бэрт өр эрийбитэ. Ол эрээри Сабардаахап киһи кыһалҕатын өйдөөбөтүттэн күн куҥ дьүлэй курдугуттан саллара төһө да чаҕыйдар, баҕарбатар да хайыай Сабардааховка киирэн көрдөһөн көрөргө санаммыта. Сабардаахов икки илиитинэн остуолтан анньынан умса дьүккүөн олорон иччитэ суоҕунан көрбөх хараҕын бокуойа суох чыпчылыҥната-чыпчылыҥната хас биирдии тылын собус-сойон чиҥэтэ-чиҥэтэ саҥаран барбыта. «Эн бэйэҥ детдомҥа иитиллибит эрээригин тоҕо итинник этэҕин? Тулаайах оҕолор астарын сарбыйан эйиэхэ биэриэх тустаахпыт дуо? Да, итини өйдөө, суох, саттаммат, быйыл да сайылаппыппыт сөп, өҥөр киирэн иһэҕин, тоҕо миигин буруйу оҥорорго күһэйэҕин? Кэпсэтии манан бүтэр, ханнык да үтэни тэрийбэппит. Ньургууна ааны хайа быраҕаат таһырдьа ыстаммыта. Ити кэпсэтиини хаптаһын соҕуруокка нөҥүө истэн турбут детдом кыракый кыргыттара өлүү килиэптэриттэн ордорон, Ньургуунаҕа үтэ мунньарга сүбэлэспиттэрэ. Ити сүбэ итиэннэ оҕолор килиэп мунньан эрэллэрэ хайдах эрэ Ньургуунаҕа иһиллэн хаалбыта кини итини сөбүлээбэтэҕэ. Оҕолоор, мунньа да сорунумаҥ, син биир ылыам суоҕа. Эһиги аскытын сарбыйан сиэхпин баҕарбаппын, диэбитэ тамныйа-тамныйа. Оҕолор барахсаттар оҥой-соҥой көрө-көрө эдьиий туттубут киһилэрэ аһыыр аһа суох, ыраах, айаҥҥа барарын аһына санаабыттара да, тугу да гынар кыахтара суоҕа. Аара тонноон сии-сии айанныам. Колхуостаахтар да аһыныахтара. Куоракка киирдэхпинэ сайыҥҥы ыйдардааҕы стипендиябын нуорма килиэппин ылыам. Оччоҕо туох да буолуом суоҕа. Эһиил эмиэ эһиэхэ тахсыам, саҥа үчүгэй да үчүгэй үҥкүүлэри үөрэтиэм, диэбитэ Ньургуна санаатын бөҕөргүтүнэ-бөҕөргүтүнэ. Кини сарсын куоракка барыахтааҕа. Ити киэһэ Туйаара уонна Айтыына диэн детдом кыракый кыргыттара эргэ сарай кэннигэр тугу эрэ бэрт өр сүбэлэспиттэрэ. Кинилэр Ньургуна туһугар чахчы үтүөнү, геройдуу быһыыны оҥоро санаммыт, оҥорорго санаммыттара. Оҕолор бары утуйбуттарын кэннэ Туйааралаах Айтыына хостон сыбдыһан, ким да билбэтинэн таһырдьа тахсыбыттара. Күһүҥҥү хараҥа кинилэри бэйэтин дириҥ уораҕайыгар кистээбитэ. Кинилэр килиэп астыыр дьиэҕэ тиийэн, эргэ-сэргэ күлүгэр сөрүөстэн туран, ону-маны чуҥнаабыттара да, туох да иһиллибэт этэ. Кыргыттар балаҕан түннүгүн көтүрү тардан ылбыттара, Айтыына түннүгүнэн иһирдьэ киирбитэ, орон адарайын сыыһа үктээн сүүһүнэн сыҥаһаҕа сааллыбыта, хараҕыттан уот кыымнар ирбинньиктэһэ түспүттэрэ. Айтыына сүүһүн тутта-тутта ытаан, сыҥсыйан барбыта. Туйаара ыксаабыта, «Айтыына, чэ-чэ кытаат, ытаама, тулуй!» диэбитэ. Айтыына хап-сабар ах баран хаалбыта, хаҥас диэки долбуурга тиийэн илиитин иминэн икки бухааҥканы булаат, Эһэтэ тардыталаан ылбыта да ыстаммыта. Туох да алдьархайтан куотан эрэр курдук Айтыына түннүгүнэн таһырдьа түһээтин кытта кыргыттар им балай хараҥаны ортотунан сырса турбуттара. Көтүрбүт түннүктэрин саба уурбуттара кэннилэриттэн сонно тута түһэн хаалбыта. Бэйэ-бэйэлэриттэн тэбиэһирэн түргэнник сүүрбүттэрэ. Били эргэ сарайдарын кэтэҕэр кэлээт дьэ арыы уоскуйбуттара. Айтыына сүүһэ чоччоруттан тахсыбытын Туйаара имэрийэн көрбүтэ да аччыахтааҕар өссө улаатыах курдуга. Саатар сүүһүн да өлөрбөтөх баҕас буолбатаҕын. Кыргыттар бөһүөлэк кытыытыгар турар баһыл Баһылака оҕонньорго тиийбиттэрэ. Оҕонньор сарсын куораттыахтааҕа. Ньургунаны кини илдьиэх буолбута. Хата оҕонньор өр тоҥсуттара барбатаҕа. Бараары-кэлээри гыммыт киһи сээбэҥнээн аанньа утуйааччыта суох дииллэрэ кырдьык ээ. Оҕонньоор, диэбитэ Туйаара, бу Ньургуна үтэтин аҕаллыбыт. Малгын кытта кэлгинэн кэбис. Нуорма килиэппититтэн сарбыйан, поварбытыттан көҥүллэтэн бу Ньургунаҕа үтэ тэрийдибит. Ньургуна үтэлэнэрэ туга да суох, биһиги өлүүбүтүттэн мунньаары этэн көрбүппүтүн сөбүлээбэтэҕэ. Онон киниэхэ биллэримэ, Иннокентий Иванович эмиэ билбэтэҕинэ сатанар. Сөп дуо? Сөп-сөп туох үчүгэй оҕолорой, тулаайах эдьиийдэригэр кыһана-мүһэнэ сылдьаллар. Дьэ, итигирдик бэйэ-бэйэҕитигэр өйөһөр буолуҥ, оччоҕо өлөн-охтон биэриэххит суоҕа. Ол эрээри сарсыарда даҕалыы эбиккит, кырдьаҕас киһини түүннэри сүпсүгүрдээн дии-дии оҕонньор килиэбин хааһаҕар угаары бөкчөлдьүйэ хараҥаҕа маҥан баккыта кылбалдьыйа турда. Сарсыарда килиэп астааччы бэкээринэм түннүгүн киирэн килиэппин уорбуттар диэн айдааны тардар. Сабардааховка тыллыыр. Сабардаахап мас ойуун курдук тула холоруктуу өрө тылла түһэр куһаҕантан ымайар сүргэлэрэ көтөҕүллэр дьоннор баар буолааччылар. Сабардаахап оннук киһи. Кини детдом оҕолорун өрө таҥнар сахсыйар, ыйытар, ыгар, түрдэрэр, ааттаһар, саанар. Ол сылдьан сүүһүн искэниттэн уорбалаан Айтыынаны быччаччы харбаан ылар. Урут оннукка түбэспэтэх эрэйдээх ыксыыр кырдьыгынан кэпсээн биэрэр. Туйаараны эмиэ тараччы туттаран ылалар. Иккиэннэрин ытатан ньиккирэппитинэн баһылака оҕонньордооххо үүрэн илдьэллэр. Оҕонньоор, түөкүттэр уорбут килиэптэрин хорҕоппуккун ону аҕала оҕус. Сиртэн көстүбэккэ сылдьан бу кыргыттар уоруйахтарынан сүгүннээмээр гыннылар дии-дии Сабардаахап кыргыттары илгиэлиир. Кэһэтиэхпит, чолойбуттарын тохтотуохпут. Уолуйан хаалбыт баһылака оҕонньор кыргыттар бөөлүүн тугу эппиттэрин кэпсии-кэпсии үүтүн сүөрэн, хааһаҕыттан айдааннаах икки булка килиэби хостуур. Итиниэхэ дылы тугу да билбэккэ сылдьыбыт Ньургууна дьэ соһуйар, сирэйэ чоххо баттаабыт курдук кытаран хаалар, Кинини атаара кэлбит дьонноруттан көрдөһөн кыра да буоллар үтэ сыыһа аҕалбыт дьүөгэ кыргыттара сирэй-сирэйдэрин көрсө түһэллэр. Сабардаахап Айтыналаах Туйаараҕа икки буулкаларын кыбыннаран кэбиһэр, онтон Ньургунаҕа ынан кэлэр. «Эн уордарбыккын быһыылаах, оҕоруктаах оҕо эбиккин, уоруу оскуолатын баһылыах барахсаҥҥын, бу кыргыттар толору билиниэхтэрэ, чэ бүгүн куораккар күрээн да эр, кэннигиттэн үөрэнэр сиргэр биллэриэхпит, аны биһиги детдоммут диэки муннугун быктарбатаргын абырыаҥ этэ» дии-дии Сабардаахы бэҕэлээхтик төбөтүн кэҕиҥнэтэ-кэҕиҥнэтэ сөмүйэтинэн сирэйгэ тоҥсуйар. Ньургуна абаккатыттан сирэйин саба тутта түһээт, уйа-хайа суохтаан барар. «Бу кулахайын көрүҥ, аны аһыннараары сирэйин саптан икки хараҕын уутунан суунна» дии Сабардаахап үөннээхтик ымайа-ымайа икки кыракый түөкүнүн иннигэр уктан детдомун хонтуоратын диэки бара турда. Ньургууна ити атаҕастабылы кыайан тулуйбатаҕа. Тулаайах оҕо сааһын элбэх эрэйэ кыһалҕата барыта биирдэ түмүллэн кэлбитэ. Эриэммин дуу, чуоҕурбун дуу, тоҕо дьон туора көрөллөр, санаалара туоллун синэ биир. Итинник санаа кини төбөтүгэр күлүм гынарын кытта Ньургууна детдом хонтуоратын диэки сүүрэ турбута. Иэдэһинэн халыйан түспүт хараҕын уутун икки өттүнэн илгэ-илгэ Сабардаахап хоһугар көтөн түспүтэ. Сабардаахап Туйааралаах Айтыынаны дибдии олороро. Буруйдаах мин баарбын, мин уордарбытым, хайаҥ даҕаны дии-дии Ньургуна ытыы бөтүөхтүү турбута. Оннук эбит дуо, син билинэр суобас дуомнаах эбиккин. Бэйэҥ да кэлин эппэтэҕиҥ буолла кэлэн эппэтэҕим буолла син арыйыа этибит диэбитэ сабардаах итиэннэ телефонунан оройуон киинигэр эрийбитэ. Быһа милиция начальнигар тиийбитэ, кини онно детдомҥа улахан уоруу тахсыбытын, кини тус бэйэтин сэргэҕинэн уоруйах арыллыбытын уонна ыар буруйун билиммитин кэпсээбитэ, суһаллык милиция үлэһитин ыытарга көрдөспүтэ. Сотору буолаат Ньургуна олоххо саҥа тыллан эрэр кэрэ сибэкки 5 сылга хаайга ууруллубута. Сырыттаҕым дии, дьэ онтон ыла бу сырыттаҕа. Чардаҕа кини аатын умнубуттара ыраатта, ол кэмтэн сүүрбэччэ сыл ааста эбээт. Маҥнай утаа Ньургуна биһикки кэпсэтиибит ыпсыбатаҕа, саҥата суох хаамсан сукулдьуһан испиппит. Көрсүһүүбүт соһуччу түбэрдиттэн бөтө бэрдэрбиппит. Ньургунаны бу бириискэ дойдутугар кэлэн көрсүөм эрэ этэ дии санаабатаҕым. Биһиги кинини былыр үйэҕэ өлбүтүнэн аахпыппыт. Хаһан эмэ бииргэ үөрэммиттэр көрсүһэ түстэхпитинэ альбом хаартыскаларын арыйтаан көрдөхпүтүнэ кини туһунан ахтыһан ааһарбыт. Ньургуна эрэйдээх диэт дириҥник үөһээ тыынарбыт. Ньургуна, манна тугу үлэлиигин? Лебедка маши... Лебедка машиниһабын. Кэргэннээххин дуо? Баар. Оҕо? Уоллаах кыыс. Кэргэнин туох үлэһитий? Бульдозерист. Ити курдук быһыта-орута, одоҥ-додоҥ кэпсэтэ-кэпсэтэ түөрт квартиралаах дьиэҕэ тиийэн кэлбиппит. Боолдьоҕунан бүрүллүбүт халыҥ аан аһалларын кытта сып-сырдык ып-ыраас хос иһэ күлүмүрдүү түспүтэ. «Володя, билсэн кэбис, бу оҕо сааһым доҕорун Коля уолу булан аҕаллым» дии-дии Ньургуна кэргэнин диэки сүр минньигэстик мичээрдэтилээн ылбыта. Модьу-таҕа кытаанах-кытаанаҕынан хаһылыччы көрбүт үрдүк уҥуохтаах нуучча киһитэ утары хааман дьиэрбэлдьийэн кэлбитэ. Илиитин миэхэ ууммута. Володя диэммин, аас, мааны ыалдьыт буол. Кини мин баата курдук сымнаҕас илии үлэтигэр эриллибэтэх кыракый ытыспын кытаанахтык бобута туппахтаабыта. Эһиги итиннэ сэһэргэһиҥ, хайааҥ, чуҥкуйумаҥ, мин ас бэлэмниэм, Ньургуна саҥата куукунаттан чаҕаарыйан иһиллибитэ. Биһиги саҥа билсиһэр дьон быһыытынан Володялыын үлэ-хамнас бириискэ быйылгы сууйуу сезона хайдах ааһан эрэрин тустарынан сэһэргэһэ олорбуппут. Биһиги хоспутугар Ньургуна тугу эрэ ылаары аргыый устан киирбитэ. Били кирдээх үлэҕэ кэтэр таҥастарын устан кэбиспит, сууммут-тарааммыт бадаархай ойуулаах халааты кэппит, суһуоҕун намылыччы түһэрбитэ биилинэн охсуллан долгудьуйа сылдьар. Сыныйан көрдөххө ис киирбэх сэбэрэтэ оҕолуу намчы уостара, тырым оонньуур харахтара билигин да ньургууна, төһө да тэхтирги тэптирбитин, очурга оҕустарбытын иһин кэхтэ илигин кэрэһилииллэрэ. Көмүһү да көлбөххө булкуй син биир килбэйэн көстө сатыаҕа. Киһи да эмиэ оннук буоллаҕа. Икки бухааҥка килиэп уонна 5 сыл хаайыы. Төһөҕө даҕаны төрдүлэригэр-уустарыгар эбэтэр тус бэйэлэрин олохторугар туох эмэ дьиэктээх дьоннор наһаалыыр, нөҥүө-маҥаа түһэ сатыыр буолааччылар. Кинилэр сымыйа суолтан кырдьыгы оҥоро сатаан саралааччылар, садаҕалааччылар буолан киэбирээччилэр. Үрдүү, ырааһыра охсорго дьулуһааччылар. Ньургууна сырдык дьылҕатын умса уурбут ол сабардаахап диэн ким этэй? Нэһилиэгин дьоно бары билэрбит, кини бандьыыт уола буоларын. Онтун саптан наһаа хаҥас диэки халыйара. 37 сыллаахха норуот өстөөхтөрүн арыйсан атыыр оҕус курдук айаатаабыт кини этэ. Кэлин түгэн көстүбүтүгэр көнө, чиэһинэй дьону омугумсуйууга буруйдаан, саралаһан, илии-атах салаһан иһэн үбү сиэбитэ арыллан, ньам барбыт үлэтиттэн уһуллубут кини этэ. Билигин буор иһээччи буолан сылдьар сураҕа иһиллэр. Олоххо араас долгуннар, күрүс-күрүс кэлэн ааһааччылар. Сорохтор биир долгун уҕарыйан истэҕинэ саҥа өрөһөлөнөн тахсан эрэр атын долгуҥҥа лап гына олорсо түһээччилэр. Ол курдук долгунтан долгуну кытта туох да кыһалҕата суох сырсан иһээччилэр. Кинилэр хаһан да сыыспаттар, олох халбас харатын курдук хаҥыл, атын көҕүлүн сыыһа-халты харбаабаттар. Ол эрээри ыраас сүрэҕинэн эрэ, эрэ салайтаран, кырдьыга эрэ суолдьут сулус арахсыспат атас оҥостон, көнө суолунан олорон ааспыттан ордук ама туох баар үһү? Мин Володяны кытта кэпсэтэ олорор кэммэр итинник быстах-быстах санаалар саҕыллан ааспыттара. Хайа кырдыгар барытын бэлэмнии охсуута буолла Ньургууна баһаалыста остуолга кэлиҥ диир саҥата куукунаттан иһилиннэ. Остуол хотойуоҕунан ас-үөл бөҕө тардыллыбыт, болгарскай барыанньа, румынскай оҕурсу, монгол бараанын этэ, кубинскай салат, молдавскай коньяк, индигир күндүөбэйэ. Ахсаанын ыраан ааҕан сиппэккин. Күндү ыалдьыт кыбыстыма, биһиги боростуой дьоммут аһаан сиэн ис диэтэ Володя итиэннэ миэхэ холобур көрдөрөрдүү эт үрдүгэр түһүспүтүнэн барда. Мин да хаалсыбатым. Күүтүллүбэтэх көрсүһүү иһин! Төрөөбүт ахтылҕаннаах чардабыт иһин диэн тылларынан Ньургуна бастакы тууһу көтөхтө. Биһигини туох эрэ сылаас да сылаас испититтэн ириэрэргэ, өрөөбүт уоспутун өһөлөргө дылы гынна. Ньургуна бииргэ үөскээбит үөлээннээхтэрин, чарда кырдьаҕастарын сураһар. Сураһар итиэннэ оҕо сааһын ыллаабыт ыырдарын, сыл ахсын үөрэх аһыллыытыгар сабыы-саҥа кырааска дыргыйа сытынан көстөр сырдык ыраас оскуолатын, Оҕолор хатан күлсүүлэрин, хабыр киирсиилээх хаар сэриитин, онтон да атыттары бэрт элбэҕи саныыр. Саныыр аны хаһан да эргийиэ суохтаах оҕо сааһын. Кини ыйыттаҕына арыт ол оҕонньор өлбүтэ, ол эмээхсин эмиэ өлбүтэ диэн хоруйдуубун. Оччоҕо кини оо эрэйдээҕи даа диир, итиэннэ дириҥник үөһээ тыынар, бокуонньуктар тустарынан истиҥ тылынан кэпсээн барар. Бииргэ үөскээбит Үөскээбит үөлээннээхтэрбит тустанан кэпсэтэбит. Сорох учуутал, сорох быраас, сорох инженер, сорох учуонай буола оҕуста. Үөрэммэккэ да хаалбыттар олох токур суолун да тутуспуттар эмиэ бааллар. Элбэхтэн барыта хайдах талбыт курдук буолуой? Оскуолаҕа үөрэммит сылларбыт адьас бэҕэһээ эрэ курдуктар. Оччоҕо кырдьар, сааһырар, мөлтүүр-ахсыыр туһунан санаан да көрбөт. Күн сиригэр букатын кэлбит, мэлдьи эдэр, эрчимнээх сылдьыах курдук сананар этибит. Били хаһан эрэ кыракый Туйаара Хайысах республика үтүөлээх бырааһа, оттон Айтыына үрдүк үөрэхтээх химик. Оҕолор үчүгэй дьон буолан улааппыттарын истэ-истэ Ньургуна үөрэр, сирэйигэр-хараҕар өрө көтөҕүллүү сардаҥата оонньуур. Эмискэ кини ах барар. Өйдөөх, санаа мунчаарыытын сөҥүрдүммүт киэҥ харахтара биир сирин тотонлуппакка одуулууллар. Оттон мин диэт Ньургуну бөтө бэрдэрэр, хараҕыттан сырдык таммахтар сырыстылар. Миигин сабардаахап сарбыйбыта диэн адьаһын атын куолаһынан саҥарар. Суох, ону ахтан да туох туһата кэлиэй тыыннаахпын, ол буоллаа дии, дьол диэн. 5 сыл манна дьахтар колониятыгар олорбутум. Кубалаах диэн сопхуос баара онно үлэлэппиттэрэ. Эдэр, үйэбэр тугу да көрбөтөҕүм эдэр үйэбэр тугу көрбөтөҕүм баарай барытын көрдүм, барытын амсайдым. Ол эрээри миигин олох очура умса тардан ылбата, киһи буоларга, сүтэрбиппин буларга, куоттарбыппын ситэргэ мөккүһэбин. Былырыын киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэнэн орто оскуоланы бүтэрбитим. Сүһүөхпүн дьиҥнээхтик буллахпына үрдүк үөрэхтэннэхпинэ дьэ чоҕо чардабар биирдэ тиийиэм. Бар дьоммун кытта кыратык да кыбыстыбакка, бэйэбин түүйүммэккэ тэҥҥэ хаамсыам, Сайын тиийиэхпит, күөх кырыһынан үллүммүт төрөөбүт ийэ буорбун умса түһэ сытан уураан, сыллаан, ылыам, үҥкүрүйүөм, күөлэһийиэм. Уоллаах кыыспар Володябар этиэм, биһиги чардабыт бу баар, биһиги аймах, билэ дьоннорбут бу бааллар диэм. Миигин онно билиэхтэрэ дуо? Биллиннэр билбэтиннэр син биир тиийиэм, төрөөбүт төрүт буорахтылҕаннаах. Арба даҕаны эн мин баарым туһунан кимиэхэ да кэпсээмэ, көрдөһөбүн, сөп да? Соһуччута адьас соһуччу, соһуччута ордук. Ньургууна чаһытын көрө тойон турда. Мин бардым, миигин суохтааман, суурайар прибордарга сылдьыам, куоталаһыы түмүгүн таһаарыахпыт, профсоюзнай сорудах. Киэһэ детсадтан оҕолорбун бэйэм аҕалыам, Володя эн барымаар дии-дии түргэн-түргэнник Ньургуна таҥнан барда. Дьиэбит иһэ ханнык эрэ кылгас түгэҥҥэ кураанахсыйбыт курдук буолла, эмискэ бары-барыта ньим гына түстэ. Кэпсэтиһии табыллан таҕыстаҕына хантан-туохтан саҕаламмытын киһи билбэккэ хаалааччы. Үрүүмкэлэр күөрэҥнэһэн истэхтэрин ахсын Володя биһикки хаһааҥҥыттан эмэ билсэр истиҥ дьон курдук буолан истибит. Ол икки ардыгар кэпсэтиибит арыгыны Иһии туһунан боппуруоска тиийэн хаалла киһим тутан олорор үрүүмкэтин кэлэйбит курдук испэккэ эрэ иннигэр лос гына уурда. Онтон тута сөрөөн туран үрүүмкэтин остуол ортотун диэки эрчимнээх үлүгэрдик анньан кэбистэ. Балачча өр саҥата суох олордо. Мин арыгыга өстүйэбин диэн кэпсээнин саҕалаата Володя. Тоҕо өстүйбэт буолуомуй? Аҕам арыгы абыгар ылларбатаҕа буоллар, эдэр сааспын күөгэйэр күммүн хаайыыга колонияҕа барыа этим дуо? Мин эйиэхэ ааспыт олохпун тугу да кистээбэккэ эрэ кэпсиим. Истиэҥ дуо? Чэ, баҕар иһит, баҕар истимэ, ол барыта ааспыт суол. Күтүөтүм уруккута оннук киһи эбит диэн кэлэйимэ, киэр хайыһыма. Мин ааспыт олохпун кэпсээтэхпинэ хайдах эрэ чэпчииргэ туох эрэ ыар сүгэһэри санныбыттан түһэрбиккэ дылы буолабын. Итиэннэ бэйэм бэйэбэр кыыһырабын, ааспыт олохпор өстүйэбин. Оччоҕуна оччоҕо үчүгэйгэ киһилии олоххо тардыһар санаам күүһүрэр. Күҥҥэ тэҥнээх күндү биэбэйдэрбин, оҕолорум барахсаттары миигин киһи оҥорбут тэҥнээх доҕорбун Ньургунаны хомоппоторбун, кинилэргэ эрэ кэрэхсэттэрбин, кинилэри дьоллооторбун, кэрэҕэ, килбиэннээххэ сыһардарбын дии саныыбын. Биһиги Снежинскэйгэ олорбуппут, аҕабыт бастаан инженер үчүгэй киһи эбитэ үһү. Онтон арыгыга сайҕаммыт, арыгы иһэр буолбут да, ийэбин аанньа ахтыбат кэмэлдьилэммит, чэпчэки, сэлээр олох ухханыгар охсуллубут. Хас киэһэ аайы итирик кэлэрин ийэбин атаҕастыырын субу баар курдук өйдүүбүн. Аҕа, аҕакка, ийэбин сынньыма даа дии-диибин атаҕар түһэрим, ону киэр садьыйан кэбиһэрэ, ытыырым. Ытаан да аһынар хараһыйар киһини көрбөтөҕүм. Ийэм эрэйдээх эмиэ мин курдук соргута сарбыллыбыт буолан уһуну-киэни эргитэн өйдүүр кыаҕа суоҕа, муҥутах санаа кыаһытыгар бохсуллубута. Уон саастаахпар ийэлээх аҕам арахсыбыттара. Ийэбинээн Снежинскэйтэн Ежоры станцияҕа көһөн кэлбиппит. Ийэм үлэлиирэ. Миэхэ кыһамньытын уурар үгүс түгэнэ суоҕа. Мин бэйэбин бэйэм билинэр буолунай киһи буолан хаалбытым. Оҕолор бары кэриэтэ ийэлээхтэрэ, аҕалаахтара, сорохторо эһэлээхтэрэ, эбэлээхтэрэ. Оттон миэхэ соҕотох ийэм эрэ. Оскуолаттан дьиэбэр кэлэбин, ийэм үлэтигэр буолара. Кураанах хоско тэһийэн олоруох баар дуо? Станцияны кэрийэ мэниктии барарым, араас дьиибэни тиэхэни оҥорсорум. Өйүм-санаам дьэ онно киирэрэ. Арыт күн оскуолабар барарым, арыт күн суох. Ону ийэм эрэйдээх хантан билиэй. Аны туран миэхэ дьоҥҥо-сэргэҕэ өһүрэр Мин маннык сылдьарбар кини буруйдаахтарын курдук хаһымардаах санаа биллибэтинэн-көстүбэтинэн иҥэн барбыта. Туох эмэ баракааһы оҥордохпуна онтукпунан олус үөрэрим, туох эрэ дуоһуйууну ыларым. Холобура, учууталым ыскаабын боробулуоханан аһан араас бэрэбиэркэлээбит тэтэрээттэрин кинигэлэрин сээкэйин кистээн кэбиһэрим. Учууталым кылааска киирэн баран ыскаабын аһар итиэннэ сээкэйин сүтэрэн тула холоруктуу түһэрэ. Дьэ оччоҕо мин испэр олус үөрэрим, туох эрэ ураты дьыаланы оҥорбут курдук сананарым. Ол эрээри миигин кытта балачча өр бадьыыстаһа сатаан бараннар муҥур уһукка уһуктарыгар тиийэн оскуолаттан устан кэбиспиттэрэ. Ийэм эрэйдээх сүүрэн-көтөн Снежинскэйгэ биир оскуолаҕа ылларбыта, ыалга дьиэ үлэһитэ буоларга кэпсэппитэ. Мин сүгүн үөрэниэх бэйэлээх буолуом дуо, уулусса оҕолорун кытта бодоруспутум, оскуолабын быраҕан кэбиспитим, наар баһаары, вокзаллары эҥин кэриһэрбит, ону-маны уорар идэлэммиппит, уорбуппутун барыгал барыыгаларга эбэтэр кэлин ааттыылларынан дьаамсыктарга туттарарбыт. Ити курдук уоруллубуту атыылыыр дьоннору ааттыыллара. Биирдэ колхуостаахтар баһаарга сибиинньэ этэ арыы атыылыы турдахтарына даар аннынан киирэн уоран баран тахсан истэхпинэ саҕабыттан харбаан ылбыттара итиэннэ үлтү кырбаабыттара. Ол түүн туос аччык, Кылабыыһаҕа тахсан хоммутум. Сарсыныгар кыа хаан, баас үүт буолан тырыта тыытыллыбыт таҥастаах саат устун баран истэхпинэ биир мааны баҕайы таҥастаах киһи көрсө түспүтэ. Кини миигин аһаммыта, дьиэтигэр илдьибитэ, сууйбута-тараабыта, барыта сабыс-саҥаны таҥыннарбыта. Итиэннэ биир шкалик үрүҥ арыгыны кутан биэрбитэ. Мин ис-испиттэн киниэхэ муҥура суох махтаныах санаам кэлбитэ, киммин-туохпун тоҕо кырбаммыппын сиһилии кэпсээн биэрбитим. Кини истэн-истэн баран, «Володя, эн аһы-таҥаһы уораргын тохтот. Ити дьиҥнээх уоруйах дьыалата буолбатах. Мин эйигин хармаанньыт буоларга бэйэм идэбэр үөрэтиэм, сөп да? Манна бэйэбэр олордуом, тутулуннаххына ханна олороргун, кими кытта сибээстээххин этиэ суохтааххын. Биһиги сокуоммут оннук. Өскө эттэххинэ, кими эмэ уган биэрдэххинэ, диэбитэ киһим итиэннэ ытыһын кырыытынан хабарҕатын туора соттон кэбиспитэ. Мин бэйэм дьоммор биллэр кистэл аатым Титан диэн. Ити мин саамай улахан кистэлэҥим. Ол паспорт Аат, араспаанньа уларыйара ахсаан буолбатах. Эйиэхэ эмиэ бэйэҕин хайдах көрдөрөн иһэргиттэн көрөн эмиэ кличка иҥэриэхпит. Дьэ, ити кэмтэн ыла Титан салалтатынан хармаанныырга үөрэммитим. Маҥнай утаа бүрүүкэ, бинсээк, тас түөс хармааннарыттан уорарым, кэлин ис хармааннарга киирэр буолбутум. Сааһым уон түөрдүм эрэ этэ. Онон эр дьоннортон толлорум, наар дьахталлар сиэптэрин бултаһарым. Биирдэ эмэ дьахталлар туттахтарына да боотурҕаһар боотурҕаһарым, куотан хааларым. 1941 сыллаах аан маҥнай сууттаммытым, оҕо диэннэр биир сылы биэрбиттэрэ, болдьохпун Хотугу Кавказка боруостаабытым, сопхуоска үлэлэппиттэрэ, босхолоноот Таежнайга кэлбитим, эмиэ урукку идэбинэн дьарыктанан барбытым, Титаны көрсөн эмиэ киниэхэ дьиэлэммитим, кини сэрииттэн кыйдаран Снежинскэйтэн Таежнайга көһөн кэлбит этэ. Б. Букашка уонна А. Аннушка трамвайдарынан айанныыр командировкаҕа кэлэр-барар дьоннору бултаһарбыт. Докумуона суох сылдьарбыт, сэрии буолла буолар эрэ буолбат эрэ биһиги кыһаммат этибит. Бэйэбит дьыалабытынан сүпсүгүрэрбит. Түөрт сыл устата Титаны кытта эргичийэн тахсыбытым Титан кэргэнэ Ксюха эмиэ уорарын сибикилээн билбитим. Мин ону сөбүлээбэтэҕим. Уоруйах кэргэнэ уоруо суохтаах. Уоруйахтар сокуоннара ону көҥүллээбэт. Итинтэн сылтаан иирсибиппит, улахан бурайсыы буолта. Мин кинилэртэн арахсыбытым. Ити, ити кэмҥэ миэхэ улахан уоруйах араҥаччылааһына наадата суох этэ. Сатабыл да, күүс-уох да бэйэбэр баара. Снежинскэйгэ барбытым. Сэрии алдьархайын кэнниттэн Снежинскэй хайдах алдьанан кээһэнэн кэбилэнэн турарыгар дьоннор хайдахтаах ынырык суолга эрэйгэ сорго түбэспиттэригэр ончу да кыһаммат киһи этим. Ол кэмҥэ миэхэ суобаһым Володя эн атын дьоннор алдьархайдарыгар кыһаныма. Эйиэхэ аһынар сүрэх диэн суох буолуохтаах. Эн бэйэҥ эрэ иннигин көрүнүөхтээххин. Биирдэ бэриллэр иккистээн эргийбэт кылгас олоҕун тугу биэрэр да ылан хаал. Көрүлээн арылаа, талбыккын оҥор, олох дьоло диэн ол диэн этэргэ дылы этэ. Бассыыбай докумуон оҥорооччулар миэхэ Афанасьев диэн уоппускаҕа сылдьар инженер курдук бэртээхэй докумуоннары оҥорон биэртэрэ. Ити кэмҥэ аатыран сылдьарым. Билиҥҥи тылынан эттэххэ, общество көлбөхтөрө мустар сирдэригэр ордууланарым. Онно күүстээх уонна харчылаах эрэ буолуохха наада. Дьахтар, кыыс, арыгы, сынньалаҥ олох көр-нар барыта эн илииҥ иһигэр баар курдуга. Эрэй кыһалҕа эҥээрдэнэн күннээҕи үлэҕэ түбүгүрэн уу чуумпутук дьоннор курдук үйэни моҥуу олоруох кэриэтэ кылгас да буоллар дохсуннук, сүүрүк аҕалбытын курдук баайдык дьоллук Олох бары таҕылыгар таалалаан, олох бары симэһинин эмсэхтэнэн олорон ааспыт быдан ордук, дьол диэн ити дии саныырым. Ол эрээри миэхэ да киһилии олоххо тардыстыы, сырдык манньытыыта биирдэмэ да буоллар өйбөр-сүрэхпэр охсуллан ааһара. Набережнай проспекка баар кинотеатрга Люба диэн кыыһы кытта билсиспитим. Кинини кытта көрсүһэр, күүлэйдиир буолан испитим. Ол түгэннэр үчүгэй да этилэр. Кинилиин Волна рестораҥҥа сылдьарбыт. Ол кэмҥэ кэргэннэнэн, чиэһинэй олох суолугар киирдэрбин, ийэбин көрдөөн булларбын дии саныырым. Биир субуотаҕа Любаны эмиэ ол рестораммар ыҥырбытым. Бэйэм хойутаан хаалтым, ол кэмҥэ официантка мин киммин-туохпун Любаҕа кэпсээн биэрбит. Сырдык ырам үтүөҕэ дьулуһум түөрэ эргийбитэ. Мин дууһабар сырдаан кыламнаабыт үтүө санаам хараҥа былытынан бүрүллүбүтэ, көрдөөн-көрдөөн биир нэдиэлэ буолан баран Любаны дьэ көрүссүбүтүм. Кини тугу да саҥарбатаҕа, биир сири тонолуппакка одуулуура, мин илиибин аргыый кини санныгар уурбутум, ону эһэ охсон кэбиспитэ. Тугу диэхпин, тугу гыныахпын билбэтэҕим. Люба, Любочка, Аны оннук буолуом суоҕа, барыта эн этэргинэн сылдьыам. Люба, Любушка, тоҕо мин диэки көрбөккүн, кэбис, кэлэйимэ, ханна эрэ саадка дуу, бульварга дуу барыах. Мин эйиэхэ тугу да кистээбэккэ барытын кэпсээн биэриэм. Эн оччоҕо миигин өйдүөҥ, диибин. Люба мин диэки сүр өһөмдьүлээхтик көрө түһэр. Мин оччоттон баччаҕа дылы оннук суостаах уонна абаккарбыт хараҕы көрө иликпин. Эн киһи бөҕө эбиккин, диэбитэ Люба итиэннэ иннин хоту ыстанан кэбиспитэ. Дьон быыһынан үрүҥ былаата биирдэ-иккитэ туналыҥнаан хаалбыта. Ити тыллар миигин турар сирбэр хараҕалаан кэбиспит курдуктара. Володя, эйиэнэ оҥорууҥ итинник харчыҥ баарын тухары ис, аһаа, эргичий урбачый, көрүлээ, нарылаа диэн дууһам миэхэ кытаанахтык, кытаанах сүгэ-балта тыллары этэр курдуга. Мин эмиэ урукку очурдаах олоҕум ухханыгар оҕустарбытым, ол эрээри тоҕо эрэ өйбүттэн-санаабыттан Любам арахсан биэрбэтэҕэ. Кафеҕа киирэн арыгы иһэрим, итиэннэ улуу уулуссаҕа тахсан, ыскамыайкаҕа бүк түһэн бэрт өр олорорум. Дьоннор ханна эрэ тиэтэйэллэрэ, төттөрү-таары кыдьымах курдук аалыҥнаһаллара. Кинилэр тугу саныылларын, туох үрдүккэ талаһардаахтарын, хайдах олороллорун мин билбэт этим. Бука бэйэм да билиэхпин баҕарбатаҕым эбитэ буолуо. Араас саарбах сирдэри кэрийэрим. Пивнойга хараҕа суох ырыаһыт табыллыбатах, уодаһыннаах таптал туһунан ис-иһиттэн эҥсилгэннээхтик ыллыырын олус дуоһуйа истэрим. Оччоҕо эмиэ Люба Любам туһунан ыар санааҕа ылларарым. Ырыа тыллара хайдах эрэ мин эппэр-хааммар сайан киирэр курдуктара, уйарҕаталлара. Онтон эмиэ ханнык эмэ эрэ кыыллыы имэҥҥэ ыҥыраллара. Снежинскэйгэ тулуйан-тэһийэн сылдьыа суох курдук буолбутум, онон Таежнайга барбытым. Аара Балагоя станцияҕа кыл мүччү тутулла сыспытым, вагон тамбурун тиил күлүүс тылынан аһан нэһииччэ куоппутум. Таежнай паркатыгар Луч кинотеатр таһынааҕы пивнойга араас уоруйах күлүгээн аймах түбэсиһэ түспүппүт. Ол сылдьан дьахтартан сылтаан күлүгээннэри кытта өстөспүппүт. Күлүгээннэр биһиги биир доҕорбутун өлөрбүттэрэ. Биһиги өс-саас иэстэһэргэ санаммыппыт. Итинтэн сылтаан Снежинскэйгэ уголовнай розыска үлэһиттэрэ биһиги суолбутугар киирбиттэрэ. Эмиэ үрүө-тараа барбыппыт, сорох тутуллубута, сорох халты харбаппыта. Миигин 1996 сыллаахха олунньуга Снежинскэйгэ тутан биир сыл хаайыга уурбуттара. Дьэ онтон ыла ылбыт сылбын боруостуу-боруостуу хат-хат түбэһэн сууттанан испитим. Оччотооҕу хаайыылаах олоҕу олоҕун аһыытын-ньулуутун барытын амсайбытым. Ууркалар, суукалар уонна да араас уоруйахтар хааннаах кэйгэллэһиилэрин биирдии хапсыһыыга хас да уонунан киһи өлүүтүн эмиэ көрбүтүм. Хаста да суукалартан өлө сыспытым. Ол бэлиэтэ тара... Хабар быһаҕынан анньыллыы чэрдэрэ билигин да бааллар. Санаам быыппастан муунтуйан ылар ыар түгэннэригэр тугу да кэрэйиэ суох курдук буоларым. Ол ону ахтыахха да ынырык. Биирдэ хаайыым болдьоҕо туолан поеһынан Снежинскэйтэн иһэбин. Күһүн этэ. Араанай бэйэлээх киэҥ нэлэмэн сыһыылар, чаҕылыһар чыпчылыһар төп-төгүрүк көлүччэлэр, кыһыл көмүс солотуунан дуйдаммыт наҥнаҕар хатыҥ чараҥнар бииртэн биир кэлитэлээн ааһаллар. Ити кэмҥэ Ийэ сир төрөөбүт буор ыраас салгынынан көҥүллүк сайа тыынар үчүгэйэ дэлэ буолуо дуо? Суох, ол эрээри ити кэрэ көстүү айылҕа далбара арай мин муҥнаах эрэ сүрэхпин сылаанньыппат курдуга. Мин тулаайах, дьоло суох, хаайыы олохтоох буолбуппар ким эрэ буруйдаах курдук саныырым. Онон бар дьоҥҥо өһүрэрим, ол өспүн ким да буоллун уоран алдьатан дьонтон иэстэһэ-ситиһэ сатыырым. Аара бурдук хомуйа сылдьар эдэр кыргыттары көрдөхпүнэ кинилэр хатан күлсүүлэрин, дьоллоох ырыаларын тойуктарын иһиттэхпинэ хайдах эрэ дууһабар ыарахан буолара. Оччоҕо мин Любам кэрэ мөссүөнэ харахпар көстөн кэлэргэ дылыта. Таптал олоххо умсугутар күүһэ бадаҕа ураты буолар быһыылаах. Таежныйга кэлэн урукку доҕорбор Иван Золотякка хас да хоннум кини уорар дьарыгын бырахпыт, кэргэннээх, биир уолчааннаах саппыкыһыт буолбут. «Володя», диир Иван, Олох көннө эбээт, уруккуну хааллардахха хайдаҕый, дьон курдук чиэһинэй үлэнэн олорор, үчүгэйэ сүрдээх. Мин кэргэннээхпин, кинини таптыыбын, оттон ити кыракый Ванябын өссө күүскэ таптыыбын. Кинилэргэ наар үчүгэй дэттэрбин, кинилэргэ үчүгэй оҥордорбун дии саныыбын. Ааспыт олохпун санаатахпына мэйиим эргийэр этим тардар. Суох, Володя, мин аны уруккуга төннүбэппин. Володя, эн да мин тылбын сыаналаан, ыараҥнатан көр. Күн сырдыга баҕалаах, олох олоруу тардылыктаах буолбат дуо? Испэр кинини хайгыы, киниэхэ ымсыыра санаабытым. Ол эрээри таспар тугу да биллэрбэтэҕим. Иван дии диибин итиэннэ бөтө бэрдэрэбин. Баһыыба, хоннорбутун иһиҥ, эн суолуҥ туспа, миэнэ туспа. Хайдах саныырбынан сылдьыам, өссө төгүл быраһаай. Кини илиитин бобута тутан быраһаайдаһаат, таһырдьа ыстаммытым. Тулуйбатаҕым, күөмэйбэр туох эрэ кытаанах кэлэн бүөлүү турбута. Дьоннор көрбөттөрүгэр ытаабытым. Бадаҕа Таежнай кытыытын диэки этэ, биирдэ ааһан иһэн тимир эрэһиэҥкэ быыһынан көрдөхпүнэ сырдык да сырдык уоттар сандаарыҥныыллар. Тохтуубун, уот кыымнара араастаан ирбинньиктэнэллэр, өрө көтөллөр, намырыйаллар, онтон эмиэ өрө күүдэпчилэнэн тахсаллар. Уоллуу таҥныбыт эдэр кыыс тимир иһэрдэр эбит. Икки күн кэлэн ити кыыс үлэлиирин туох эрэ алыптаах сырдыгы иҥэриммит ити кыымнары кэлэн одууластым. Хайдах эрэ мин ити кыыс курдук саталлаах, тимири да сибиниэс курдук уулларан талбыппынан тутар күүстээх буолуохпун баҕарбытым. Ити сырдык кыымнар миигин умсугуппуттара. Үһүс күнүгэр ити предприятие кадрга отделыгар киирэн миигин электросварщигынан үлэҕэ ылыҥ диэн көрдөспүтүм. Биир аҕамсыйбыт киһи докумуоннарым сыыһын ылан көрөн баран, биһиги манныктары үлэҕэ ылааччыбыт суох диэн кэбиспитэ. Мин абарбытым. Аны миэхэ уоруйах түөкүн олоҕуттан төннөр суол суох, аналым дьылҕам оннук буоллаҕа диэн бүтэһик бигэтик быһаарыммытым. Тоҕо эрэ ол ол кэмҥэ өйбөр Иван Золотняк тыллара субу-субу охсуллан ааһаллара да хайыамый? Таежныйга көтөр ырыынагар дугуйдаммытым, олус табыллан сылдьыбытым. Ол гынан баран Снежинскэйгэ барбытым. Ийэбин булларбын дии саныырым. Ийэбин ирдэбилгэ биэрбитим. Ол ыккардыгар урукку табаарыспын Витька Хромойу көрсө түспүтүм. Кини миигин Журавлинайга барыахха, онно киһи олус табыллар сирэ диэн үүйэ-хаайа туппута. Туохпутун Туохпуттан тутуллуомуй, барыстаҕым дии, харчы үп наада этэ. Ол эрээри миэхэ мэлдьи туох эрэ итэҕэс, тугум эрэ тиийбэт курдуга. Аадырыс остуолугар сылдьан эмиэ ийэбин ирдэспитим биирдэ Колизей кинотеатр фойетыгар эдэр дьоннор күлсэ-үөрсэ тугу эрэ истиҥник кэпсэтиһэ, мичээрдэһэ төттөрү-таары аалыҥнаһа сылдьалларын көрө олороммун эмиэ Любаны санаатым, тулуйбатым, туоххаһыйбыт, соҕотохсуйбут дууһам эрэйин чэпчэтээри саппахтаах санаабын саймаардаары арыгы испитим. Бадаҕа этирбитим. Сарсыҥҥы күнүгэр арыгым чаана ситэ тахса илигинэ уорабын диэн киһи этин бритванан таарыйбытым. Тутан ылбыттар итиэннэ 5 сылга хаайыыга уурбуттара. Снежинскэйгэ Кириэс диэн сир түрмэтигэр миигин следовательга ыҥырдылар. Түөрт ыстыктаах саалаах дьон ортолоругар уктан биир хоско илдьэ киллэрдилэр. «Гражданин Лебедев ити кимий, билэҕин дуо?» диэбитэ следователь итиэннэ нөҥүө муннук диэки ыйбыта. Эргиллэ биэрбитим ийэм олорор эбит. «Маама! Маама!» диэн хаһытаабытынан ийэбин кууһа түстүм. Ийэм миигин туох түбэһиэх муннубуттан, харахпыттан, уоспуттан убуруу-убуруу кууһан туран ытаан барда. «Оҕом сыыһа, көмүһүм сыыһа баар эбиккин, тыыннаах эбиккин, күн сүрүгэр соҕотоҕум сыыһа» дии-дии айман да айман, тугу да кыайан кэпсэппэтибит, нэһииччэ ийэм аадырыһын эрэ суруттаран ыллым. Ол ыккардыгар следователь «Көрсүһүү бүттэ, хаайыылаах илдьиҥ» диэн дьаһайда. Ийэм кэннибиттэн харбыалаһан иһэн «Ооккоом» диэн киһи уйулҕатын көтүтэр гына кыламмытын охтон эрэр тыаһын эрэ истэн хаалбытым. Володя балачча өр саҥата суох олордо. Остуол ортотугар аспыт үрүүмкэтин хаба тардан ылаат тарбахтарын үрдүгэр эргичиҥнэттэ. Арыгы куттуох курдук бытыылка диэки уунан иһэн эмискэ үлүгэр итии чоҕу таарыйбыт курдук илиитин эһэ охсон ылла итиэннэ үрүүмкэтин остуол ортотугар анньан кэбистэ. Киһим кэпсээнэ быстан хаалбытын салҕатаары эбитэ дуу, киэммитин улаханнык долгуппут ийэлээх уол ити көрсүһүүлэрин түгэниттэн санаабытын аралдьытаары эбитэ дуу, бэйэм да билбэппинэн мин оруо маһы ортотунан Володя, эһиги урут тоҕо көммөт, наар түгэх түһэн иһэр этигитий диэн ыйытар киһи буоллум. Итиэннэ тоҕо итинник акаартык ыйыппыппыттан кэмсинэ, бэйэбин сэмэлэнэ саныы олордум. Володя балачча өр биир сири тонолуппакка одуулаан саҥата суох сөҥүөрэн олордо. Ол түгэҥҥэ кини өйүгэр туох-туох санаалар охсуллан ааспыттарын туох билиэй. Олоххо барыта этэр курдук судургу буолбат быһыылаах, диэбитэ Володя итиэннэ дириҥник үөһэ тыыммыта. Олох очуругар оҕустаран сыыһа үктээн түрмэ эҥэрдэммит хаайыга харахтаммыт дьоннор майгылара, сигилилэрэ, эттэрэ-хааннара алдьанан киһи киэбин сүтэрэллэр. Сорохтор син синнэригэр түһэн дириҥ дьэбэрэҕэ төннүбэттии тимирэллэр. Бэйэлэрэ да сырдык, кэрэ диэки кэлиэхтэрин, көнөр суолга үктэниэхтэрин баҕарбаттар Баҕарбаттар эбии түгэх түһэллэр, наар хараҥа диэки ханньары тартараллар. Онуоха эбии урут биһиги саҕана көнөр да олус уустук буолара. Үлэҕэ киириэххин дэбиги сылбаттар, бары эйигиттэн сэрэхэдийэллэр, куттаналлар. Онон колонияттан тахсаргар доҕотторун чугастааҕы куораттарга, рабочай бөһүөлэктэргэ баар саарбах дьиэлэр аадырыстарын ыйан биэрэллэр. Ол дьиэ хаһаайкатыгар кэлэҥҥин ол киһи ыытта диигин итиэннэ ол киһиҥ кличкатын ааттыыгын. Бүгүн дуу, бэҕэһээ дуу босхоломмуккун этэҕин, онуоха кини бэрт баҕайытык эйэҕэстик баһаалыста хон, сынньан, манна биһиги кими да туора көрөөччүбүт суох диэҕэ. Кини эйигин саҥа таҥаһынан таҥыннарыа, сууйуо-сотуо, эн көҥүл олоххо умсугуйан утатан тахсыбыт киһи хайдах эрэ дэлэй-былас барбыт курдук сананаҕын, киэһэ аайы арыгынан айбардатыахтара, дьахтарга наадый дьахтар, кыыска наадый кыыс, барыта эн талбыккынан. Ый дуу, балтараа ый дуу тугу да үлэлээбэккэ наар куораты кэрийэн, куорат майгытын-сигилитин үөрэтэн тахсаҕын. Ол кэнниттэн дьиэ хаһаайката этиэҕэ: «Володя, харчыбыт үппүт эһиннэ, үлэҕэ ылсыс. Дьэ, эн туран эмиэ урукку үгэскинэн хармааннаабытынан бараҕын, туох булбутун сыыһын дьиэ хаһаайкатыгар аҕалан туттаран иһэҕин. Ол курдук бэккэлээтэҕинэ сыл курдук уһуугун итиэннэ син биир тутуллаҕын. Онно ол дьиэҥ аадырыһын этиэ суохтааххын. Бириигэбэргэр бастайааннай олорор сирэ суох, үлэтэ суох диэн суруйуохтара да онон бүтэр. Дьэ, били эн уорбут үпкүнэн-аскынан эмиэ биир эмэ босхоломмут хаайыылаах аҕыйах хонукка көрүлүөн-арылыа итиэннэ эмиэ эн суолгунан барыа. Ити курдук салҕанан бара турар буолара. Бэйи, мин олоҕум кэпсээнин салҕыым. Кэлин бу дьэргэлэҕэ аҕалбыттара. Тирэхтээх диэн көмүс бириискэтигэр үлэлэппиттэрэ оччолорго үксэ хаайыылаахтар эрэ бу дойдуга бааллара. Араас үлэҕэ сылдьыбытым. Усулуобуйабыт биллэн турар ыарахан этэ. Аанньа ас-үөл, олорор дьиэ-уот да диэн суоҕа этэ. Техника иһин кэлиэ дуо, аҥардас кыһыл илиибитинэн кэриэтэ тааһы кытта өрө тустан тахсарбыт. Маннааҕы бириискэлэргэ баар колонияларга мастаах сиргэ баппатах бэйэм курдук урдустары мунньаллара, бэйэ-бэйэбитин сэймэктэһэрбит, ыт курдук тырыта тыытыһарбыт. Онуоха эбии кыһын тымныыга чымаанын, сайын кумаара накааһын Муҥур уһукка тиийэн биир күһүн ардахтаах күн үһүө буолан күрээбиппит. Санаабытыгар көҥүлгэ тыына түһэр баҕа баара. Нөҥүө күнүгэр ир суолбутун ирдээн субу тиийэн кэлбиттэрэ, утарылаһыахпытын туохпут да суоҕа. Көрөн турдахпытына икки табаарыспын үгүс элбэх кэпсэтиитэ суох түҥнэритэ ытан түһэрбиттэрэ. Мин тыыннааҕынан өлөн, биир сиргэ эпсэри хараҕаланан, бэринэн туран биэрбитим. Тугу да өйдөөбөккө хаалбытым. Арай биирдэ өйдөөн иһиттэхпинэ, конвой начальнига «Кэбис, бу ыты тыыннаахтыы илдьиэххэ, өлбөт оҥоһуулаах үөдэн эбит, үстэ тутан туран ыттым да сыыһан кэбистим» диир. Баччаҕа тиийиэх көтүр дьэ ол курдук ордон турабын. Тирэхтээх бириискэтиттэн икки сүүсчэкэ саамай улахан буруйдаах рецидивистэри атын уобаласка көһөрөр туһунан дьаһал кэлбитэ. Мин эмиэ көһөрүллэр испииһэккэ киллэриллибит этим. Ол эрээри мин ити киһи сэбэрэтин сүтэрбит адьырҕалар үөрдэриттэн арахсыахпын баҕарбытым. Сатанар буоллаҕына кинилэртэн быстан чэпчэки буруйдаахтар колонияларыгар түбэспит киһи диэн баҕа санаалааҕым. Оччоҕо эрэ көнөр Киһилии суолга тардыстар кыахтааҕым. Бэйэм да уон түөртээхпиттэн ыла аҥардас хаайыы олохтоммуппуттан саллан да, салҕан да барбытым. Дьэ ол гынан баран хайдах гынан бу дьону кытта барсыбат сүбэтин булабын. Начальствоттан көрдөһүөххэ сатаммат. Билин Билиннэр эрэ доҕотторум ааттаахтар баспын быһаллара эрэбил. Барбаппын, бырачыастыыбын диэн өсөһөн да ас булбаккын күүстэринэн умса төннө анньан син биир илдьиэхтэрэ. Дьэ онон летчиктэр үрдүкү пилотааһы ол оҥороллорун кэриэтэ хаайыылаах ииримтийиитин үрдүкү нүөмэрин толорорго санаммытым. Хомунан барар түгэн субу кэлбитэ. Хаҥас илиибин бритванан быһыта сотуммутум итиэннэ ол кэбилэммит илиибин таастаах ууга укпутум хааным элбэхтик бардын диэн. Өйбүн сүтэрдэхпинэ эрэ начальствоҕа тыллаарыҥ диэн ол ынырыгы көрөн турбут хаайыылаахтарга бирикээстиибин. Биирдэ өйдөммүтүм балыыһаҕа сытабын, эмтииллэр, тоҕо харахта симнэ бэйэбэр тиийиммэтэҕим буолуой диэн кэмсинэ саныыбын. Өр эмтээтилэр, үтүөртүлэр да хааным наһаа тоҕо түһэн хаалан сэниэ кыайан киирбэт. Биирдэ лааҕыр начальнига майор Никитин ыҥыртаран ылла. Испэр сыл эбэллэрэ буолуо, сордоох сорбун эрэйдээх эрэйбин элбэтинэн иһэбин диэн бэйэбин мөҕүттүнэ-мөҕүттүнэ начальник кабинетыгар киирэн кэллим. Никитин бэйэтин солбуйааччытын капитан Гуркону кытта олорор эбит. Дьиктиргиэм иһин майор утары хааман кэлэн дорооболосто. Урут итинник быһыыны хаһан да көрбөтөҕүм. Лебедев олорон кэбис диэн бэрт эйэҕэс куолаһынан саҥарар итиэннэ олоппос диэки ыйар. Мин олорунан кэбиһэбин, эмиэ туох алдьархайга түбэһэбин диэн күүтэбин. Хайдах эрэ этим хааным ис-испиттэн кыйыттан, сымыһахпын быһыта ыстыыбын, туттуна сатыыбын. Кэмниэ кэнэҕэс майор илиитин санныбар уурда. Володя, тоҕо маннык буоллуҥ? Кинилэри кытта барсыаххын баҕарбатаҕыҥ дуу эбэтэр олоххун итинэн бүтэринэргэ оҥостуммутуҥ табыллыбатаҕа дуу? Рецидивист олоҕуттан арахсарга сананан итинник быһыыламмыт буоллаххына биһиги көнөр суолу көрдүүргэр көмөлөһүөхпүт. Барыта хайдах быһаарыммыккыттан тутулуктаах диир. Түксү, түксү, түксү! Кырдьык оннук, көҥүлгэ көҥүлгэ баҕарабын. Ийэм эрэйдээҕи диэн диэт кыбыстыам иһин адьас кыра оҕолуу ытаан сыҥсыйан бардым. Уоскута сатыыллар, ыстакааҥҥа уу кутан иһэрдэллэр. Көрсүө тыл бэлиэ, көрөн иһиэхпит, көмөлөһүөхпүт, бэйэҕиттэн тутулуктаах, ону ол курдук өйдөө дэһэллэр. Тыйыс, сүгэ-балта тыллар, эбэтэр эбэтэр диэбит курдук. Сотору буолаат миигин сопхуоска көһөрдүлэр. Сыл да эппэтилэр, бэл улаханнык да мөхпөтүлэр. Саҥа кэлбит сирим дьоно син киһилии дьон буолан биэрдилэр. Атын кэм эбитэ буоллар киһи көҥүл киэптии сылдьыа эбит, ол билигин сатаммат. Ынах, сылгы иитэбит, сайын Оҕуруот аһа олордобут, хортуоппуй үүннэрэбит. Манна мин маҥнай утаа электрик слесарынан үлэлээтим. Онтон хайҕаатылар быһыылаах тракторист идэтигэр үөрэттэрдилэр. Үөрэнэн истэҕим аайы саҥа идэбэр ылларан уубар-хаарбар киирэн истим. Үлэлиир массыынам үчүгэйэ, астыга бэрт, өйдөөх да, үлэһит да массыына буолан биэрдэ. Кыһын мас таһабын, күһүн саас сир хорутабын. Хайдах эрэ тракторынан үлэлиирбин сөбүлээн истэҕим аайы өйүм-санаам дьэҥкэрбиккэ, Этим-хааным чэбдигирбиккэ дылы буолан истэ. Онуоха эбиими бу мин аҕалбыт маһым, үүннэрбит хаппыыстам, бу мин тиэйбит отум, ол аата бу мин оҥор, оҥорсубут үүтүм, сүөгэйим дии санаатаххына, хайдах эрэ онон киэн туттуох курдук буолаҕын. Үлэни таптаан, үлэҕэ ылларан истэҕим ахсын быһыым-майгым уларыйбыкка дылы буолла, хайдах эрэ үлүмнэһэ-үлүмнэһэ үлэлиэхпин баҕарабын. Суох, ол эрээри мин аҥардас үлэни эрэ таптаабатым. Аны туран ол сылдьан кыыһы таптаатым. Таптаары таптаан күүскэ, уостубат омуннаахтык ис сүрэхпиттэн. Ол Ньургуунам этэ. Кини арыт-арыт аһыннарыах курдук оҥой-саҥай көрөттөөн ылбахтыыр, чоҕу хайа туппут курдук хап-хара харахтара, солколуу суһумнуур суһуохтара, кыытта маҥан кэчигирэс тиистэрэ, тоҥу да ириэриэххэ айылаах сылаанньытар мичээрэ сүрэхпин сүүйэн санаабын абылаан барбыттара. Оччолорго кини хаайыытын болдьоҕо бүтэн эрэрэ, сопхуоска сопхуос ферматыгар ыанньыксыттыыра. Фермаҕа ол от тиэйтэрэ ыыттахтарына туох эрэ дьолго тиксибит курдук сананарым. Кыыс хараҕар саамай эйэҕэс, сэмэй үлэһит, үтүө санаалаах киһи курдук көстө сатыырым. Бастакы төрүөтэ туохтан саҕаламмыта эбитэ буолуо, ити курдук Ньургуна биһикки билсэн барбыппыт. Арыт кыҥкыйдаһарбыт, солуута суохтан буруйса бурайса сыһарбыт, доҕордоһуубут сап-саҕаттан салҕанан хаалара. Ол да буоллар бииргэ олоруох үөдэттэр тэйсибэтэхпит. Бэйи хайдах-хайдах этэй? Саас этэ. Айылҕа кыһыҥҥы уһун уутуттан уһуктан тыыллаҥнаталаан, халыан сүүрүктэрин халдьыгыратан отун-маһын нуолур күөҕүнэн симээн эрэрэ. Тула чыычаах дьырылас ырыата, тула көрдөөх күйгүөр, сандал сааскы көмүс күлүмэ. Бэл кыһынын саба баттыах курдук сабыстыбыт нүһэр таас очуостар үрдүк мэҥэ халлаан диэки кыырайа көтөн эрэр оноҕос курдук үрдүккэ, сырдыкка дьулуспуттар. Оройдоругар сытар муус килиэ хаардарыгар күн сардаҥата дьэргэлгэн дэгэрэҥ үҥкүүтүн тэрийбит, киһини туймаарытар сырдык сыдьаайы төттөрү тэйиппит. Айылҕа тиллиитин маннык сөҕүмэр кэрэтин урут мин хайдах өйдөөн көрбөтөмүй диэн саныы-саныы үчүгэй тустуук утарылаһааччытын кум-хам ылан уҥа-хаҥас тэлэкэччитэн эрэрин курдук кыдьымахтарын талбытынан тутан доллоһото устар Дьэрэлэ өрүс кытылын устун аргыый хааман испитим. Дьэрэлэ өрүс кыдьымахтарын уордаах хотугу байҕал киэҥ көхсүгэр кистии охсоору курулуур-харылыыр, үрүҥ күүгэнинэн оргуйар, икки хара тыатынан билгэлдьийэр. Кыдьымахтар аалсыһаллар, холбоһо түһэллэр, онтон эмиэ тэйсэллэр. Биир күдьүс ханнык эрэ бүтэҥи, ол эрээри ис-иһиттэн кимиэллээх, курулуур-харылыыр сүдү дорҕоону доҕуһуолланаллар. Киһи дууһата син биир ити аалсыһар-харсыһар кыдьымаҕы санатар. Кыдьымахтар киэҥ дуолга дьулуһаллар, ол иһин түүн-күнүс сынньанан көрбөккө, улуу байҕал диэки доллоһо усталлар. Онтон мин Онтон мин бачча сааспар диэри киэҥ суолтан туораан, ииччэх-бааччах кыбычаан ыллыктары кэрийбитим. Ити үлүгэрдээх модун күүстээх сүүрүгү утары уста сатаабытым. Һааскы көмүөл сүүрүгэ ол-бу көлбөҕү окко-маска харгыга сыбаан ааһарын кэриэтэ мин олох сүүрүгэр умса оҕустаран чачайталаан ылбытым. Суох, мин аны кэрэ, киэҥ, сырдык диэки дьулуһуохтаахпын, дьэбэрэттэн тэскилиэхтээхпин, хараҥаттан халты хаамыахтаахпын диэн бигэ санааны ылыммытым. Ол санаабын күүһүрдэн биэрэрдии көрүөхтэн кэрэтик кырылаан, аргыый аҕай сапсына-сапсына күөх халлаан күөнүгэр көҥүлгэ көччүйэн кубалар айманан ааспыттара. Көҥүл Көҥүл, дьоллоох олох. Ити тыллар суолталарын оҕо сааспыттан өйдөөбөтөх Аана айабабын. Онно аҕам буруйдаах, кинини арыгы кыдьыга умсай мииммэтэҕэ эбитэ буоллар. Дьэрэлэ кытылынан ааспыт олохпун, инникигэ эрэлбин эргитэ саныы-саныы хааман сукулдьуйан иһэммин эмискэ сүрэҕи-быары ортотунан сайан киирэр кыыс кэрэ ырыатын истибитим. Ырыа тылын мин билбэт этим. Ол эрээри айылҕа этиэхтэн эриэккэс талба көстүүтэ, ырыаһыт кыыс нарын-намчы, ис киирбэх куолаһа сүргэбин көтөхпүттэрэ. Мин саһан кэлэн талахтар кэннилэригэр сөрүөстэн тураммын кыыс ырыатын дуоһуйуохпар диэри истибитим. Кыыс бииртэн биир ырыаны араастаан дэгэрэҥнэтэн, кылыһахтаан, биэрэҥнэтэн, дьиэрэһитэн ыллыыра. Көмүөл Уутунан уһун суһуохтарын суунара, көһөҥө тааска иэдэһэн даҕайан суһуохтарын сүүрүккэ бигэтэрэ. Ол кэнниттэн чоҕу хайа баттаабыт курдук толбон көмүс суһуохтарын кылбаарыччы тараанара, ыллыыра, ырыатыттан ураты минньигэс дуоһуйууну, саатабылы ылар быһыылааҕа. Кинини туох эрэ ахтылҕан, кэрэҕэ тардыһыы көстүбэт түү көмүс кынатыгар өрө көтөҕөн таптал, баҕа санаа саарыстыбатыгар илдьэ барара. Мин дьээбэлэниэхпин баҕарбытым. Үөмэн сыбыдыйан кэлэн кыыс умса өнөрүйэн эрдэҕинэ көһөҥө тааһы өрүскэ бырахпытым. Уу таммахтара кыыс сиригэр баттаҕар өрө саҕылла түспүттэрэ. Ырыа ньаммарбыта. Кыыс миндикэ эргичис гына түспүтэ. Бу уордайбытын, бу көрбүтүн эриэхсит. Уу таммахтара күндү киэргэл буолан баттаҕар сирэйигэр кулгааҕар кылапачыһаллар. Оо, онно көрүөххэ кэрэ да этэ. Алмаас тааһа кэпсииллэрин курдук. Мин мичээрдиибин, кыыһым эмиэ сылаанньыйан устунан чараас-чараастык чыпчылыт чапчылыччы көрүтэлээн, нууратар-нусхатар сырдык мичээринэн күлүм аллайда. Дьэ ити курдук саҕаламмыта. Ньургуна биһикки маннайгы билсиһиибит. Биирдэ тирэхтээх бириискэтиттэн сурук кэллэ. Кимнээх этим диэн кимтэн сурук күүтүөмүй? Дьиктиргии-дьиктиргии кэнбиэри арыйа баттаатым. Бу соһуйдахпын. Майор Никитин, капитан Гурко суруйбуттар. Ааҕан барабын. Володя биһиги эйигиттэн үөрэбит, үчүгэйдик сылдьар сураххын истибиппит. Тракторист идэтин баһылаабыккынан эҕэрдэлиибит. Үлэ баар, дьол. Үлэни таптыыр, үлэнэн үлүһүйэр киһи хаһан да куһаҕаҥҥа умньаммат. Ону кытаанахтык өйдөөн кэбис. Кыыһы кытта билсэр дииллэр. Ол эмиэ олус үчүгэй. Таптала суох, олох суох. Тапталга бэриниилээх буолуохха наада. Таптыыр киһилээх, кинини кытта үөрүүнү-хомолтону тэҥҥэ үллэстэн олорор дьол. Таптал диэн улуу күүс. Володя, билигин барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Биһиги эйигин итиннэ ыытаммыт алҕаһаабатахпыт. Онон киэн туттабыт. Инникитин да түһэн биэриэ суоҕа диэн бигэтик эрэнэбит. Эн сүһүөххүн булунаргар ыраах да буолларбыт көмөлөһө олоруохпут. Сопхуоһун салалтата да эн тускар кыһаныаҕа. Били Кириэс түрмэтин кэнниттэн ийэҕин кытта эмиэ сүтэрсэн кэбиспит эбиккит дии. Ийэҕин буларга биһигиттэн туох кыаллары барытын оҥоруохпут. Дьэ ити курдук үлэни, кыыһы таптаан, ийэбин булар эрэмньим күүһүрэн сокуоһум салалтата үтүө сүрэхтээх дьоннор көмөлөһөннөр итэҕэйэннэр, чиэһинэй олох көнө суолугар үктэнэн, наар үчүгэйгэ, сырдыкка тардыһан испитим. Ньургууна босхолонон баран Кубалаах сопхуоска үлэлии хаалбыта. Мин босхолонорбун күүтэрэ. Дьэ онтон өр күүппүт күммүт тиийэн кэлбитэ. Мин босхолонноҕум күн холбоспуппут. Туга да суох этибит. Баайбыт диэн икки Харыбыт күүһэ, эрэлбит диэн икки таптаһар сүрэхпит уҕараабат уоҕа. Биир сыл сопхуоска үлэлээбиппит, онтон бу бириискэҕэ көспүппүт. Мин бульдозерист идэтин баһылаабытым, Ньургууна лебедка машиниһа машиниһа буолбута. Онтон ыла буруо таһааран иккиһин төрөөбүт кэриэтэ буолан, дьон-сэргэ кэккэтинэн олордохпут бу. Босхолоноот ийэбин ирдэһэн булбутум. Ол мин иккис дьолум буолбута. Үс сыллааҕыта уоппускабытыгар киниэхэ бара сылдьыбыппыт. Снежинскэйгэ. Ийэм эрэйдээх онно үөрбүтүн-көппүтүн эриэхсиит. Уолбун көрүөм эрэ диэбэтэх киһи буоллаа дии. Онто буоллаҕына кэргэннэнэн, өссө оҕолонон-урууланан тиийэр. Оччолорго Айтыынабыт иккилээх эрэ хотун этэ. Эбэтэ киниэхэ олус ылларбыта. Ньургууна Воваттын онно оҕоломмута. Ньургуунаны эмээхсин адьас таҥара курдук, миигин араҥаччылаабыт аанньал курдук көрбүтэ. Бэйэтэ төһө да кыайбатар-хоппотор кинитигэр тугу да гыннарыан баҕарбат, барытын бэйэтэ эрэ оҥоро сатыыр. Биһиги бириискэбитигэр төннөр кэммит тиийэн кэлбитэ ийэм Айтыынаны миэхэ хаалларыҥ диэн көрдөһөн көрбүтэ да биэрбэтэхпит. Кырдьаҕас киһини хайдах эрэниэхпитий? Арай ыалдьан сүтэн хааллын. Биһигини кытта Саха сиригэр барыс диэн үүйэ-хаайа тута сатаабыппыт да Снежинскэйтэн арахсыан баҕарбат. Саха сирин ырааҕыттан, тымныытыттан дьулайар. Саха сирэ да чугаһаабытын, сылаас баай-дуол олохтоммутун билээхтээбэт. Хас нэдиэлэ ахсын суруйар. Наар сиэттэрин сураһан тахсар, мантан ый аайы харчы ыытабыт, аһаатын таҥыннын диэммит. Онтукпут ханна баарый киһибит сотору-сотору почтанан кэһиитин ыытар. Тугу ыытыай, ол-бу кэмпиэт, фрукта, оҕо таҥаһа сээк. Ийэкээ, баһаалыста түбүгүрүмэ, манна туох барыта баар диэн суруйа, өйдөтө сатыыбыт да истибэт. Истибэт киһини хайыныллыай, биһигини сиэттэрин күндүтүк саныыр оччо буоллаҕа. Олох диэн көр итинник, диэн Володя кэпсээнин түмүктээбитэ. Бүдүрүйбүт да көнөр, көммүт иккистээн бүдүрүйбэт. Киһи олох араас ииччэх-бааччах суолунан барара бэрт элбэх төрүөттээх. Сахалар этэллэринии, ааһар да эрэйдээх, тотор да муҥнаах диэбит курдук.